Voici Jetta, royaume de Dekpo, un empire si fier de sa jeunesse qu'il va tenter de gouverner sans la voix de ceux qui savent. Je veux lever une armée de jeunes, courir plus vite que tous les royaumes voisins. Nous n'avons plus besoin de vos prudences. Majesté, une armée sans mémoire, c'est un couteau sans manche. Ça coupe tout le monde, même la main qui le tient. Vous parlez comme si le trône avait peur. Ce n'est pas le trône qui a peur, c'est l'homme assis dessus. Enfin, on dit qu'un roi qui n'écoute plus finit par régner sur des tombes. Un arbre trop pressé de grandir rompt sous le premier vent. Ce jour-là, Dekpo n'a pas entendu des conseils. Il a cru entendre sa liberté qu'on attachait avec des mots. Assez. Je n'ai pas été couronné pour être surveillé par des fantômes vivants. Bientôt, je parlerai au royaume sans que personne ne me réponde. Dans certains royaumes, au-delà de la grande forêt, on croyait que la force venait des muscles et des tambours, pas des rides ni des silences. Souviens-toi, un roi sans ancien devient gardien de cimetière. Voici l'histoire du jour où un empire a voulu effacer ses rides. Dekpo venait d'hériter d'un empire sacré et d'un fardeau qu'il ne comprenait pas encore. Que les anciens te guident. Les anciens ont laissé mourir mon père. Moi, je ferai ce que les vieux n'ont jamais osé. Tu te rends compte? On va vivre dans un empire neuf, sans faiblesse. Les arbres sans racines ne tiennent pas longtemps. Regardez autour de vous. Des maisons usées, des lois usées, des hommes usés. À partir d'aujourd'hui, Jetta sera un empire de force, de vitesse, de jeunesse. La force sans mémoire, c'est la folie. Les anciens nous ont appris la peur. Moi, je vous apprendrai à ne plus jamais baisser la tête. Jeunes de Jetta, c'est vous le futur, n'est-ce pas? Oui, roi! Alors écoutez bien, cette nuit, vous allez tuer le passé. Il plaisante, là? Avant le prochain lever du soleil, chacun de vous ramènera la preuve que son père, son grand-père et tous les vieux de sa maison ont rejoint leurs ancêtres. Mais ce sont eux qui nous ont élevés. Je veux un empire comme la première pluie, que de l'herbe verte, pas un seul brin jauni par le temps. Si l'un de vous désobéit, c'est sa tête qui séchera en premier. Cette nuit-là, le royaume entier a entendu le même ordre et n'a pas réagi de la même façon. Tu trembles, mon fils. Le roi nous ordonne de vous tuer. Alors le roi a déjà commencé à mourir. Je ne peux pas te tuer. Mais si je ne fais rien, c'est ma tête qu'on coupera. Il y a pire que perdre sa tête. Perdre son âme, par exemple. On part, maintenant. Au lieu d'obéir au roi, Togolo obéit à quelque chose de plus ancien que la peur. Je reviendrai chaque nuit. Personne ne doit savoir que tu respires encore. Mon fils, un jour ce sera ton secret qui sauvera le royaume. Ce qu'il ignorait, c'est qu'en cachant un vieil homme, il venait de sauver bien plus qu'une vie. Selon les anciens, on ne parle pas aux sages le ventre vide. On attend que la faim quitte la bouche pour laisser passer la vérité. Tu peux parler maintenant. Le roi a commencé. Il a annoncé devant tout le monde que les vieux étaient des herbes jaunes, qu'il allait nous faire pousser seuls. Un champ sans racines, ça fera un très beau désert. Il a déjà ton conseil en horreur. Il veut commander aux jeunes sans que personne le contredise. Alors prépare-toi. Un roi qui ne supporte pas les remontrances va bientôt te demander l'impossible. Jeunes de Jetta, vous avez tué le passé. Vous allez maintenant servir l'avenir. Je veux, pour ma monture royale, une entrave tressée uniquement avec des grains de sable. 3 jours. Sinon, lui. On tisse des fibres, pas du sable. Comment on va faire ça? Quand le roi dit quelque chose, il le fait. Si on échoue, il nous tue tous. Il veut une entrave de sable, et si on ne la tresse pas, il nous coupe la tête. C'est simple. Approche ton oreille, que ma bouche y dépose une parole qui ne cassera pas. Quand le monde te demande l'impossible, demande-lui d'abord de te montrer comment il l'a déjà fait. Alors, mon entrave de sable. Roi,
chevalier hors pair dont l'Alzan ne vit que du lait des vaches blanches du Sahel. Nous sommes tes sujets dévoués jusqu'à la mort. Nous avons tué nos pères sur un seul mot de toi. Si nous n'avons pas encore tissé ton entrave, ce n'est pas par refus, c'est par respect. Dans notre souci de te satisfaire parfaitement, nous te demandons de nous montrer ton ancienne entrave de sable, qu'elle nous serve de modèle. Nous en étudierons la trame, et nous tisserons pour toi une nouvelle entrave si belle qu'elle fera l'admiration de tous. Partez, revenez demain matin. Pour la première fois, le roi avait voulu attacher les jeunes, et c'est sa propre parole qui venait de le ligoter. Hier, vous avez été insolent. Vous avez retourné ma parole contre moi. Ne croyez pas en avoir fini. Je veux maintenant un palais suspendu, flottant entre terre et ciel. Une semaine. Sinon, la place des exécutions vous attend. Cette fois, il nous a. Il veut un palais qui flotte entre la terre et le ciel. Même les esprits n'ont pas ça. Ne te laisse pas impressionner par la hauteur de ses phrases. Dites-lui que vous avez tout, la pierre, le bois, les bras. Mais qu'avant de poser la première brique, vous attendez qu'il trace lui-même, entre ciel et terre, le plan de ses fondations. Les tyrans adorent les rêves impossibles. Ils aiment moins qu'on leur demande de les dessiner. Alors, avez-vous pensé à mon palais suspendu? Êtes-vous prêt? Oui, mon roi, nous sommes prêts. Nous avons réuni tous les matériaux nécessaires. Nous pouvons commencer le travail immédiatement. Mais pour être certain que le palais suspendu sera exactement comme tu le désires, ni trop grand, ni trop petit, ni trop haut, ni trop bas, nous te demandons de tracer pour nous, entre ciel et terre, le plan de ses fondations. Sortez, tous. Plus il montait sur son trône, plus la sagesse cachée lui glissait le sol sous les pieds. Demain, à l'heure où le soleil sera au-dessus des crânes des hommes, des cimes des arbres et du dos des animaux, je veux vous voir ici. Si je vous trouve au soleil, je vous ferai couper la tête. Si je vous trouve à l'ombre, ce sera pareil. Cette fois, je ne vois vraiment pas. Soleil, ombre. Il nous tue quoi qu'on fasse. Alors, ne choisis pas. Mets-toi là où les deux se disputent. Tressez de grandes nasses avec des cordes larges. Cachez-vous dessous. Laissez la lumière passer à travers. Quand il dira « vous êtes à l'ombre », montrez-lui les taches de soleil sur votre peau. Quand il dira « vous êtes au soleil », montrez-lui les taches d'ombre. On ne gagne pas contre un roi fou en criant plus fort que lui, mais en lui montrant qu'une même peau peut porter ombre et lumière. Ah, vous vous êtes mis à l'ombre. Non, roi, regarde, nous sommes au soleil. Alors vous êtes au soleil. Non, roi, nous sommes à l'ombre. Une fois de plus, sa promesse de mort se coinçait dans la maille d'une simple idée. Demain, venez tous sur la place du palais. Si vous venez en riant, on vous coupera la tête. Si vous venez en pleurant, on vous la coupera aussi. Rire ou pleurer, c'est pareil, il veut juste notre tête. Alors donne-lui les deux, qu'il voie ce que ça fait, un peuple qui rit et qui pleure en même temps. Demain, arrosez vos yeux de jus d'oignon, vos larmes couleront toutes seules, et souvenez-vous de rire, rire de l'absurdité du piège, rire d'être encore en vie quand il vous croit déjà mort. Quand il verra ça, ce ne sera plus votre peur qui parlera à son cœur, mais votre contradiction. Le vieux venait de préparer la scène où le roi se verrait enfin dans le miroir du peuple. Ce matin-là, le roi croyait venir chercher des têtes. Il allait surtout y perdre son orgueil. Qu'est-ce que... Roi, nous sommes si heureux de te voir qu'on en pleure. Et si triste de mourir qu'on est obligé de rire avant. Pour la première fois, ce n'était plus la peur qui parlait au roi, mais la contradiction vivante de son peuple. Vous pleurez et vous riez à la fois. Personne ne fait ça devant un tyran, à moins qu'un vieux sage se cache quelque part. Parlez. Qui vous conseille? Qui vous souffle ces réponses qui me désarment? La nuit sans lune sentait enfin qu'une lumière voulait passer. Moi, Tekpo, roi de Jeddah, je le jure sur les esprits de mes ancêtres, celui qui a gardé un ancien en vie aura le pardon, et ce vieux aura une place d'honneur à mes côtés. Roi,
c'est moi. J'ai désobéi à ton ordre. J'ai gardé mon père en vie, caché dans la colline. C'est lui qui nous a dicté chaque ruse, et qui t'a empêché de remplir cette place de cadavre. Tu savais que je pouvais te tuer pour ça. Je savais surtout qu'un empire sans vieux allait nous tuer tous plus lentement. Va le chercher. Pour la première fois, Dekpo quittait son palais non pas pour montrer sa force, mais pour chercher la sagesse qu'il avait essayé de faire taire. Alors, le roi a enfin suivi ses sujets. Je suis venu voir celui qui m'a vaincu, sans lever une arme. Je ne t'ai pas vaincu, roi. Je t'ai juste empêché de te tuer toi-même. Ce jour-là, Jetta a vu une chose rare, un roi assez jeune pour admettre qu'il était trop jeune. Désormais, je ne m'assiérai plus seul. Un roi sans vieux conseiller n'est rien qu'une force aveugle qui frappe au hasard. Voyager par une nuit obscure n'est jamais sans danger. Un pays privé de vieux sages, c'est un voyage par une nuit sans lune. Depuis ce temps-là, dit-on, les rois de ce pays ne se sont plus assis sans un cercle de sages autour d'eux, car nul ne peut voir seul le sommet de son crâne. Et aucun empire ne survit longtemps quand il fait taire ceux qui lui montrent ses propres limites. Abonne-toi pour d'autres publications. Si ce message t'a parlé, laisse un like. Partage cette lumière avec quelqu'un.